Dyn ni yma heddiw tu allan y Senedd yn Mae Caerdydd er mwyn lansio 10 miliwn o siaradwyr Gymraeg genedlaethol Cymdeithas Iaith ar gyfer etholiadau'r cynulliad 2016. Dyn ni'n credu dylai'r Gymraeg bod yn rhan hanfodol, canolog o trafodaethau'r ac ymgyrchoedd yr etholiad. Dyn ni'n herio'r pleidiau I gyd I dod lan gyda syniadau I darllen ein dogfen miliwn o siaradwyr a dod lan gyda syniadau eu hunan ar sut maen nhw'n mynd I sicrhau dyfodol ystyrlon llywyrchus i'r iaith Gymraeg. A dyma dechrau'r taith heddiw fan hyn yn y Senedd, tu allan i'r Senedd.